Di salah satu sudut ladang misi HKBP, terdengar jelas riuh tawa dan canda anak-anak Tuhan. Tuhan mengutus seorang anak muda untuk melayani sebagai missionary sending. Ia adalah calon pendeta Erikson Situmorang STH yang sejak tahun 2024 melayani di pos PI Sending Makardo 5, RPP 1, dan LPP 2. Setiap harinya pelayanannya banyak dilakukan melalui pendampingan anak dan remaja, mengajar mereka memainkan pianika, membimbing mereka memahami bahasa Inggris dasar, serta memperkenalkan cara bercocok tanam sederhana agar mereka terbiasa merawat lingkungan dan potensi sekitar. Gelak canda tawa bersama anak-anak menjadi semangat pendeta Erikson setiap harinya. Kehadirannya bukan hanya di ruang belajar saja, ia juga hadir dalam denyut kehidupan masyarakat, dalam kehidupan sermon, dalam kunjungan keluarga, hingga hadir dalam acara pernikahan warga. Ia berjalan bersama mereka bukan dari jauh, tetapi dari dekat. Namun, ladang pelayanan ini tidak mudah. Daerah yang jauh dan terpencil dengan perjalanan panjang dan fasilitas yang sangat terbatas. Disinilah ia belajar bahwa pelayanan bukan tentang kenyamanan, melainkan tentang kesetiaan pada panggilan Tuhan. Tuhan menolong melalui hal-hal kecil yang menumbuhkan ide, hikmat, dan cara untuk meningkatkan pelayanannya. Ia datang dengan rasa khawatir, takut pelayanannya tidak berdampak, takut tidak mampu mengajar dengan baik. Namun hari ini ia masih melayani, dan itu adalah bukti kekuatan dan kemurahan Tuhan yang nyata dalam hidupnya. Apakah kamu mau menemuinya? Ikutilah Malam Misi Musikal dan Talk Show Holong Nayas pada 15 November 2025. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak.
Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Di pasu-pasu Tuhan Mahamu sian bagas joroni Tuhani. Di pasu-pasu masaluhut naro di bagasan Tuhani. Nunga dilehot Tuhan debata hati oronna tuhita alanii tapuji jalata pasangam aguarna marinde mahita sian bukuende nomor 7 ayat sadaro di ayat 3.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumupal langit dohot anoon. Amin. Aedang tarpauli ojahan na asing, dukon ni naung ojaki, ima Yesus Kristusi. Aisian asini rohado umbahen na malua hamu dalan hapor syaon. Jala dada ala mangulon patik, sileon lehoni debata doi. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, marlas ni roha dohami di tikion, ala nong boho 500 tahun, ima reformasi Martin Luther. Huhapor syai hami do di 500 tahun naung salpu, na di pargogoi hodo akan aporsya diho ima Martin Luther. Lau pajojokon hapolinon huria natutu, asa mardalan di bagasan hasitongan dohot hati goran marguru tuhatam jalataka sujalo hami parbueni ulaoni di huria sahatu tikion pasu-pasu masude jolma nama kaporsyaiho jalana olo toktong paim baru dirina asa sundenggan rohana songonho ale debata Jehoba na denggan rohai huaporsai hami do asini roham na paluon hami sian dosa ni portibion dalan mudoi lau manogunugu hami satu banua gijang sogot ale Jahoba hodo partano batuan nami say jalo matang yang nami alani asini roham di hami. Amen. Tangingon hamuma pati ni debata di Minggu Reformasi Sadarion, ima sian Matius bindu 22, ayat 37 saat rodi ayat 30 sia. Jadi di dok Yesus ma, si haholongo mudo Tuhan debatam sian nasa ateatem, sian nasa hosam, dot sian nasa roham, ido patik raja jala parjolo. Alai dos do argani padua honon si haholongan mudo dongami doson dirim. Ido saatna atong rap manggidogogo mahita siat Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon no hombartu patikmi. Amen.
baga-baga di asiani dosa, tapa unduk jala pasarep marohata, lau martangiang tu ado pani debata, lau mangido hasesan di saluhut dosata na taula di jolona. Ta porsyaido, ena girgirdo nian tondii, alai galedo ia daging. Jala di bagasan daging ido marhuaso dosai. Alani, martangiang mahita di bagasan rohatabe, mangokuhon akka dosa dohot pangalasyota tu de debata. Di pardalanin ngolu sigenup ari, jojodo hita mangalupahon lomoni rohani di bata. Jalaum lomoan do rohata mangulahon akka hagiot ni rohata sendiri. Jojodo hita dang barani, jaladang marsitutu pajojokon hati gorani di bata, di ngolu ni parsaurata. Alani, tapa saat mahagaleo ni rohata, di bagasan unduk do serep ni roha tu di bata, asa ditangihon tangiakta. Asi maroham, jala sesama dosa nami ale Tuhan. Di ngolu na marhuria pe, jojodo hita hola nama kaholongi huriata sadiri. Saya olodo marasing pakilalata, maradopon huria ni dongata na asing sian huriata. Hape, huriaido parpunguan ni halak na porsiatu debata. Di bagasan pangajarion ni huriaido, dipatau hita mananda asini rohani debata. Napaluaon hita sian dosa. Huriai managabe pamatang ni Kristus. Jala ikon marsia holongan, huhut marsiurupan do hita, songon ruas ni pamatangi. Aisada do hita, jala akan narap manjalo asi-asi nasiat debata do hita sudena. Alani, dijolo ni debata, rap mahita mangokuhon haurangatai. Asi maroham, sesama dosa nami ale Tuhan. Di tonga-tonga ni parsorota di masyarakat, jojodo hita talu lao mako jojok kondame. Hape songon ruas ni huria hita, ikon rade do hita toktong mambuan dame tu sahaluhut halak. Mardame mahita tudongan jolma, jala mardame dohot tunasa na tinopani debata di Portibion. Jala ngolu ni halak pada porsia, tarjoudo lau paliulihon saluhut na tinopani debata. Nuaeng di joloni debata, tapangido ma asini rohana. Asi maroham, sesama dosa nami ale Tuhan. Namanggulu do hita nuaeng, jala maringanan di negara namaragam ugamo, home dohot adat. Diakan namaragami, olo do sipata hita dang mengakui hadiron niaka dongan naso sahau porsion manang naso sahorong dohot hita. Akan namaragam na taidai, sasitong na gabisada dala doi dingolu hapor seauta. Lau patandahon debata, sasadasa do debatata. Jala ibana na manjadion salut nai, ido alana unang gabi pis rohatta mamereng dongan, alai patut dohita masih haholongan. Airap warga negara Republik Indonesia dohita salutna. Rap mahita mengakui hahurangatai tuado pani debata. Ale manami jala debata nami, nadi banua gijang, pargogo na suatu dosan, pardenggan basa doho, saya marpamuati maroham di hajatan nami, jala saya unang mengingat akka dosa nami. Amin. Nunga dipilit ho naposom Martin Luther, songon reformator di Huriami. Asa anggia toktong marahai baruon huriami di marhite na marojahon tu panindangyon ima holan asini rohamdo na paulaon hami sola gracia
Holan alani haporsiaut tuhodo asa tarjalo hami haluoni solafide. Holan hatam do hata sitongan sola skriptura jala di homa hamuliaon saliling-lilingna solidio gloria. Tabegi hata baga-baga taringo tuasesani dosa. Para siroha jala perdengan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibain tuhita hombar tuak kadosata, jala dang dibalosot tuhita hombar tuak kahajaotat. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini roha Jahoba diaka namaka biari ibana. Hasangapon madi debatana digijang. Amin. Yesus Kristus Tuhan Nobus ajol mahon sasudi nani anggoni simbolis dimulana hidope Yesus Kristus Durajata sepagolo sasude. Epistel tuhita di Minggu Sadarion, Ima naniemet sian tolu Musa bindu 10 sia ayat sia rodi ayat 10 walu. Tajaha mamar sikap soring. Molo digotil hamu parbuani tanomuna, dang jadi sudah gotilomu duruni haumamu. Jala dang jadi joputomuna namar pisik-pisik di panabian muna. Parbueni hau anggurmu bedang sudah gotilonmu. Jala unang pola papungu-pungu parbueni amar pisik-pisik di polak anggurmu. Ikon pasombuonmu doi dialak napogos doho dialak dagang. Ai au do Jahoba debatamuna. Dang jadi hamu manakko, jala dang jadi hamu margabus, jala dang jadi hamu marsi pautotoan. Jala dan jadi hamu manolong natutu marite-hite goarku. Asa unang marlea baenonmu goari di batam. Ai au do Jahoba. Dang jadi rupaommu dongammu manang doboommu ugasanna. Jaladang jadi pagogomu upani halak pangula pola sahat ro di manogot. Dang jadi guraanmu halak nanengel jala dang jadi baenonmu partutuhan di joloni halak nama pitung. Ikon habiaranmu do debatamu ai au do Jahoba. Dang jadi papelommu uhum di paruhuman. Dang jadi hamu marnida di dabohi. Alai halak napogos, pasangap halak na sangap, ikon marhite sian hati goran uhommu dongammu. Dong jadi ho mangalap panaruhon hata makata donganmu sabangso. Jala dan jadi ho hehe manindangi dopak muda di donganmu. Ai au do Jahoba. Dang jadi hosomommu dongammu di bagasan roham. Alai ikon marsi paingot ho tu dongammu. Asa unang manean dosa ho ala ibana. Dang jadi bolosononmu na jahat. Jala dang jadi marsinusion roham tu anak ni bangsom. Ikon haholonganmu donganmu jolma songon dirim. Ai au do Jahoba. Ido saatna, martua doa kana tumangion hatani debata, jalaum peotsa. Amin. Sonari ujahama pembacaan sejarah singkat reformasi Martin Luther. Sejarah singkat reformasi dari Martin Luther. Martin Luther dikenal seorang reformator Protestan. Beliau adalah seorang Jerman yang mereformasi gereja yang pada waktu itu disebut Katolik. Sekitar tahun 1517. Dikenal dengan seorang yang sangat berani menempelkan 95 dalil yang dianggapnya tidak Kristiani. Di antara dalil yang direformasinya adalah mengenai indulgensia, yakni
penjualan surat pengampunan dosa, Alkitab yang hanya dapat dibaca oleh pendeta dan tidak dapat dibaca oleh jemaat. Dalam pergumulannya di tempat persembunyiannya, yaitu di benteng Wartburg, Jerman, beliau menerjemahkan Alkitab Perjanjian Baru ke bahasa Jerman agar firman Tuhan dapat dibaca oleh jemaat. Di Wittenberg, beliau mengajar, berkhotbah untuk memperluas pembaharuan atau reformasi ke seluruh Eropa. Pengajaran Martin Luther yang sangat terkenal adalah Solus Christi, yakni sola gratia, sola fide, sola scriptura, soli Deo gloria. Keselamatan adalah pemberian Allah kepada manusia di dalam Yesus Kristus. Manusia diselamatkan hanya oleh anugerahnya dalam Yesus Kristus, hanya melalui iman. Manusia dapat yakin akan hal ini hanya oleh firman yang tertulis dalam Alkitab, dan hanya melalui firman-Nya saja yang dapat menuntun kita dengan benar untuk mengucapkan kemuliaan bagi Allah. Martin Luther juga adalah penulis buku Katekismus yang merupakan pengajaran dasar iman Kristen. Buku ini diharapkan dimiliki oleh masing-masing keluarga jemaat Kristen Protestan. Pada tahun 1546, Martin Luther meninggal dunia. Namun teologinya dan reformasinya masih diteruskan oleh gereja-gereja Protestan hingga saat ini. Demikian pembacaan sejarah singkat reformasi Martin Luther. Amang dohi dang salutna da dia hologi Tuhan, taha tindakon maha porsiatai, songon nahina tindakon didongata saha porsiaon, disandok partibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargono suatu dosan, natu mopal langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanan tinubuhoni si Maria, naga begabian si Anton di Porbadia, andorang so habubuhan, ido tuhatta, natu maona bernit di panghuman ni silatus, namati terbaja lo ibana di hau pinar silang, natuat tu banua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isimai bana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia di tondi Porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau pani alak Kristen akan abadi. Dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin.
Horas, selamat hari Minggu ma dihita salutna. Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu sia November 2025. Minggu Reformasi, Minggu Sadarion sia November 2025, ima Pesta Parningotan Reformasi Pa500 Walu. Hombar tusi tapatupa do parmingguan reformasi jala di patupa huriata do marulaon nabadia di sude parmingguan kecuali parmingguan remaja dohot sekolah minggu. Partangyangan week. Hombar tu misi sending HKBP di patupa do partangyangan di sude week na dihobasi tim sending HKBP hari Jumat 14 November 2025 pukul 10 siawib di Wik Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Sintua Anton Sijabat Ina Elviana Gloria Boruhutapea alamat Jalan Balai Pustaka Timur nomor 30 sia Blok B 10 Walu RT 00 RW 0 sia Rawamangun Jakarta Timur. Wik Pulau Asem di Bagasni keluarga Sintua Berlin Manurung Inarieni Panggabean. Alamat Jalan Pulau Asem 5 nomor 42 Rawamangun Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tolu dohot Rawamangun 4 di Bagasni keluarga John Maruli Tampu Bolon Inariama Vensia Borusitohang Inganan Partangyangan Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Wik balap sepeda di Bagasni keluarga Sintua Nyonya Damler Hutapea Nesti Boru Tampu Bolon alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 003 RW 05 nomor 10 sia Rawamangun Jakarta Timur. Wik Pulau Mas Kampung Baru di Bagasni keluarga Nyonya Saud Situmorang Saurita Boru Silitonga di Jalan Mutiara Tolu nomor 5 RT 005 RW 06 Pulau Mas Kelurahan Kayu Putih Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tegalan di Bagasni keluarga Sintua MT Tambunan Ina Sintua T Boru Pangaribuan Jalan Pemuda 2 RT 008 RW 02 Rawamangun Jakarta Timur. Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni keluarga Linton Hutapea Inaratna Pasaribu alamat Jalan Sunan Ampel nomor 100 Sada Rawamangun Jakarta Timur. Wik Kampung Ambon di Bagasni keluarga Basirun Sianipar Inalas Maria Borusi Hombing alamat Jalan Bangunan Barat nomor 10 Walu Kampung Ambon Jakarta Timur. Wik Cipinang di Bagasni keluarga Nyonya Sinaga Rismauli Boru Ambarita alamat Jalan Cipinang Jagal nomor 2 RT 00 Walu RW 16 Cipinang Kelurahan Cipinang Jakarta Timur. Wik Gangkana di Bagasni keluarga Saud Manik Ina Sintua Rosdiana Boru Panjaitan Gangkana RT 10 Walu RW 06 nomor 20 Walu alamat Jalan Rawamangun Selatan Jakarta Timur. Wik Kelapa Gading di Bagasni keluarga Sintua Richard Panjaitan Ina Idalam Tiur Boru Sitorus alamat Jalan Janur Indah Opat LA 10 Tolu nomor Tolu Kelapa Gading Jakarta Utara. Wik Utan Kayu Kayu Manis di Bagasni keluarga Simon Malau Ina Aan Boru Sitanggang alamat Jalan Balai Rakyat 2 nomor Pitu Utan Kayu Utara Jakarta Timur. Wik Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Nyonya Jemadi Tahan Managor Tampu Bolon Bintang Meini Boru Tambunan alamat Jalan Cipinang Kebembem Tolu nomor sia RT 010 Tolu RW 010 Tolu Jakarta Timur. Wik Kayu Putih Kapling Porli di Bagasni keluarga Erwin Pakbahan Ina Hotmaida Boru Gultom alamat Jalan Kayu Putih Tengah B50 Tolu nomor 10 Sada Jakarta Timur. Wik Jatinegara Kaum
Di bagas ni keluarga, Sintua Nyonya Tumpal Naigolan, Ina Erida Borusinaga, alamat Jalan Raya Bekasi, kilometer 10 Ganglio, RT 010 Sada, RW 0 Tolu, nomor 22, Jakarta Timur. Wik Rawasari, Cempaka Putih. Di bagas ni keluarga, Nyonya J. Sirait, Evangelis Rugun Boru Simanjuntak, alamat Jalan Cempaka Putih Timur nomor 10 Tolu A nomor 10 Sada, Jakarta Timur, Jakarta Pusat. Wik Duren Sawit, di bagas ni keluarga Pos M Huta Barat, Inariama Boru Tobing, alamat Jalan Teluk Bayur 5 B Tolu nomor 0 Sada, Kapling Angkatan Laut, Duren Sawit, Jakarta Timur. Wik Kampung Pertanian, di bagas ni keluarga Manosor Siregar, Inarotua Teresia Boru Simbolon, Kampung Pertanian RT 02 RW 0 Sada, Rawamangun, Jakarta Timur. Wik Penggilingan, di bagas nih keluarga Nyonya Piator Simanjuntak, Anita Betty Roslina Boru Pardede, alamat Jalan Garuda Barat, Blok G Sada, nomor Sia, RT 003 RW 12, Pulau Gebang, Jakarta Timur. Hombar Tupartang Yangani, Sude Aka kegiatan adong di Gareja Mansohot Majo, asing nih pelajar Sidi, Jala sermon guru sekolah minggu dan pra remaja di Patupama hari Kamis 10 Tolu November 2025. Drama musikal dalam rangka sosialisasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hombar tu surat Kepala Departemen Marturia HKBP Patupaon ma kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman. Jala Huriata HKBP Rawamangun Gabe tuan rumah. Dohot aka kegiatan boima di Jaha di Harotas Tikting. Pendaftaran kehadiran di acara malam misi drama musikal dohot tokso Holong Nalas boima scan barcode di Harotas Tiktingon. Tatangnyakon mah asadenggan madalan Pakobasion misi pekabaran Injil Biro Sending Departemen Marturia HKBP Ima nagabe tugas utama di gereja. Pembinaan Dewan Marturia. Dewan Marturia patupa pembinaan dohot tema setia melayani teguh dalam iman. Hari Sabtu 22 November 2025 maringanan di Rumah Perubahan Jakarta Escape marpungu di gereja pukul 6.30 WIB miundang maak anggota seksi sending, seksi musik, dohot seksi digital lao mandohoti pembinaani jalan mendaftar marhite link na adong di Harotas Tikting manang boima menghubungi Sintua Rudolf Gultom di 012 Sada walu 2 sia opat 0 walu dohot Gita Pangaribuan. Anggiat ma pembinaani boyi manambah parbinotota laum makobasi pangkobasiota. Ibadah puncak tahun reformasi HKBP. Selasa 10 November pukul 10.07 WIB di Patupado ibadah puncak transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di gedung Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP niulahon ni Eporus HKBP Pandita Dr. Victor Tinambunan MST Sude Pandita utusan ruas seksi Parompuan Huria SPH HKBP Rawamangun mandohoti ibadahi hombar tusi sermon palahalado di Patupama gabe hari Senin 10 November 2025. Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 November 2025 masuk pukul 10 WIB
di Patupado Konven Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di Gereja HKBP Resort Cijantung. Sude Pandita Diakones Bibelfro Dohot Ina Sarfat asa mandohoti konveni. Jadwal Pesta Natal 2025 Dohot Tahun Baru 2026 HKBP Romangun Boima di Jaha di Harotas Tikting. Natal Diakoni HKBP Romangun. Natal Diakoni Ina Ama Nama Balu Dohot Anakna Sopot Maramna Sopot Somarina HKBP Romangun di Patupa Rabu 3 Desember 2025 pukul 10 WIB. Hombar Tusi Pinangido Ganupwik asa mangalehon 2 halak utusan Lao Marliturgi di Natali Ina Manang Ama Nama Balu. Si Palas Rohan Natal di Pasahatma di Pesta Natali. Sude Sintuawik asa berkoordinasi dohot seksi diakoni sosial taringot data ama dohot ina nama balu dohot anak nas sopot somarama sopot somarina. Latihan liturgi di Patupa Ganep hari Senin pukul 10 tolu. Jadwal latihan imah tanggal 10 pitu 24 November pukul 10 tolu WIB. Jala Gladi Bersih tanggal 1 Desember 2025 pukul 10 tolu WIB di gereja. Komisi Beasiswa. Pendaftaran murid baru penerima beasiswa SD, SMP, SMA, dan perguruan tinggi dibuka mulai hari Minggu 9 November 2025. Formulir pendaftaran Boima di Jalo, Sian Kantor Sekretariat, Jaladi Paulak tu Sekretariat Gereja, Manang tu Pengurus Komisi Beasiswa. Pinomat hari Minggu 30 November 2025. Nah pasahaton bantuan beasiswa nunga di Patupama di Patupana di hari Kamis 6 November 2025 pukul 10 pitu WIB di gereja. Tu akar ruas Nihuriata Romangun. SD, SMP, SMA, dohot perguruan tinggi. Sada sumber pendanaan Komisi Beasiswa HKBP Romangun, Imam Marhite Pelean Persembahan Hombar Tusi, Minggu Sadarion, Sia September 2025, di Patupado, Papungu Pelean Khusus tu Komisi Beasiswa di Sude Parmingguon, Marhite, Kantong Naungu, Simpul Marjambita. Minggu 10 November 2025, Simpul Manjahatikting, Komisi Beasiswa Mambaen Panorangion, dohot laporan Komisi Beasiswa Asing ni Parmingguan Remaja, dohot Sekolah Minggu. Tadukung ma jala tatangnya kon ma program Komisi Beasiswawi asa Boy Mardalan dohot Denggan. Kesehatian Inanomi HKBP Romangun. Senin, Selasa, 10-11 November 2025, Punguan Inanomi Patupa Retreat Kesehatian Maringanan di Hotel and Resort Beach Kesegaran Teresia Gunung Gelis, Bogor. Dohot tema. Kegiatan adalah bersatu tetap teguh dan giat dalam pekerjaan pelayanan Tuhan. Kunjungan gerejawi. Minggu 10 November 2025, Inna Gloria HKBP Romangun Patupa kunjungan gerejawi Jala Mandohoti Parmingguon pukul 10 WIB tu gereja HKBP Resort Bumi Anggrek Bekasi. Jala Punguan Ina Sola Gracia Hombar tu perayaan ulang tahun pa 27 tahun Patupa kunjungan gerejawi tu gereja HKBP Rejek Sukatani Resort Kota Bumi Tangerang. Jala Mandohoti Parmingguan pukul 10 WIB. Anggiat Madenggan Mardalan aka kunjungani Jala Ina Gloria dohot Ina Sola Gracia Patupahon bantuan sosial baen sangap nigoarni tuhata. Parheon ama HKBP Romangun.
Hombartu kegiatan Pesta Parheon ama HKBP Romangun tahun 2025 ima puncak acara di Patupa Sabtu 22 November 2025 jala aka kegiatan napina tupa boima di Jaha di Harotas Tikting. Pelean tahun 2025. Hombartu pelaksanaan program dohot anggaran tahun 2025. Pelean tahun dohot gabe sumber pemasukan di gereja ta. Alanii disosoi ma sude ruasni huriata alanunga masuk hitatu minggu paduahon bulan November 2025. Asa dipasahat ma pelean tahunna. Pelean tahun boima dipasahat langsung tu bendahara manang staf keuangan di kantor sekretariat HKBP Romangun manang ditransfer tu rekening huria. Jala boido dipasahat melalui Sintua Wikna. Rekapitulasi pelean tahun 2025 boima di Jaha di Harotas Tikting. Program dohot anggaran HKBP Romangun boi mardalan dohot denggan ala partisipasi dohot dukungan sian sude ruasni huriata. Tambahan namar sahid Nyonya si Hombing Ellen Boru Sigalingging wik utan kayu-kayu manis dirawat di Rumah Sakit Yarsi Cempaka Putih. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Tikting naung di parade ni Tuhata di Huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka si patu pawota bayan sangap di Guarna. Songonima Tikting di Huriata Minggu Sadarion Moleate.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangarajai ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita di mingguta sadarion, ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis, natar surat di buku nisi Judas, biddu naparjolo, ayat 17 sahat tu ayat 27. Judas biddu naparjolo, ayat 17 sahat tu ayat 27, denggam mata tangihon asa hujaha dihita. Apo-apo patuguhon roha. Alai hamu akka haholongan, ingot hamuma hata akka naung nilubahon ni akka apostel ni Tuhata Yesus Kristus. Ai didok nasida do tuhamu, di akka ari parpudi, Roma akka si pangisahi, akka namangulahon hahisapon, hajahaton ni roha nasidabe. Ima akka pamula-mula mengulu donian alai dang martodi. Alai hamu akka haholongan, pauliuli hamuma dirimuna di atas haporsiaumuna nabadia situtu, jala martangiang di bagasa todi parbadia. Ramoti hamuma dirimuna di bagasan holong ni rohani debata, mai-maima mahamu di asini rohani Tuhata Yesus Kristus, asa sahat hamu tuhangoluan saliling-lilingna. Ajari hamuma akka na ganggu rohai, palua hamuma nasida, rapas hamuma nasida sian api, marasini roha mahamu dinadeba, huhut mabiar, hagigihok kamu ma nang abitna, naung ni ramunan ni sibukna. Ima sahakna. Horas madhita. Selamat hari Minggu. Selamat hari Reformasi. Ido pesta lasne rohata. Jalanunga tahasomalhon. Tradisi yang baik untuk melakukan perjamuan kudus. Ketika kita bersyukur kepada Tuhan, kita mengingat anugerah-Nya. Alani, anu kita selesai ibadah, lanjut dohita perjamuan kudus. Unang maadong namulak. Selain ni, dadanak naso. Sidi dope, dang pola macalo dope. Dohot nahona RPP. Alay biasa na nahona RPP dak pola roy. Engay boto dang tarzalwawan noni. Jolo di sakom majoau inna rohana doi. Ade. Dihita saluhuna dongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus. Lasni rohata di mingguta sadarion. Ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Di bae ma judulna, manang topikna, manang temana, mangaramoti diri di bagasan holong ni roha, memelihara diri dalam kasih Allah. Wado mangaramoti diri di bagasan holong ni roha. Nga dijelaskan nakin di epistel tai. Molo holong ni rohai ikom marpai bainado. Mangula do, ada aktivitasnya, adok kataridaanna. Anggona jolo di Palestina, pangula do jolma. Jadi, molo menyabit padi, jangan diambil semua kalau ada yang terjatuh, karena ada yang punya bagian untuk itu. Ima holong ni roha, disarihon nakso tinadday. Ima na mangulu di bagasan holong nasiat Tuhatay. Dang ala na tinadda, dang ala ni pamili ni ba, alay nasa na makaperluhon asyasi ni debata siyak kita.
tahaholongi ibana. Jadi memelihara diri, mangaramoti diri di bagasan holong neroha. Melojot-jot taulahon holong neroha ido na memelihara diri tau. Molo mangulu hita di bagasan hata ni debata na memelihara diri do hita. Sehat mahita saunari. Sehat nang ari sugut. Aigok dame ma. Dangadong hosom. Dangadong late. Dihita. Gajang mau murta. Imana memelihara diri. Alay buado didok Judas. Diturpuk tau. Bagaimana Judas untuk menerangkan, memelihara diri kita di bagasan asini rohani debata. Tatada ima Judas anggini Tuhan Yesus manang anggini si Jakobus. Takpolau hubadi si Tuhan Yesus nai. Buadok peneliti adaw. Ay siya tot di porbadie doang ko Yesusi. Namusekan Judas. Tujuan ni suraton laho patuguhon hapor siyaw ni akasi huto Yesus. Patuguhon hapor siyaw. Ay olodo moleng-oleng, olodo ganggu, olodo ragu-ragu, boy. Om matong patuguhon hapor siyaw tak. Molo adong moleng-oleng. Olo margangko ni roha. Tabereng ma Judas patorakon. Buhado sa sitong nangulu niya kanapor siyay. Na mangulu di bagasan holong ni roha. Boy pasidikon ngoluna. Siyan akaragam-ragam ni subia ni Portibion. Boy paholak ko dirina. Siyan akaharamunon na adong di Portibion. Ibana uluan ni sada huria na burju. Sederhana. Jujur manang tulus marroha. Ipasahat pesurat naon ala gudang borhat akka panisipi pengajar-pengajar sesat. Akka guru-guru palsu. Akka siuhumokyan. Akka nong mangulahod dosa. Alay sahira burju berengan. Gudang dosongoni. Nang nuay ngope. Gudang do. Natargoar halak Kristen. Tetapi antikristus. Debasian namang guari dirina si huto Jesus olodo di ela-ela parpoda halilwoni. Nasobakol rohana mangula dosa. Jala marpangatusyon na pilit taringo tu asiasi ni debata. Buado pangatusyon na pilit taringo tu asi ni roha ni debata. Parholong do tu hatay. Labat tarimas para si roha. Manang buhape hupabaid ngulukon. Hupangulahulak ko petaho mangulahod dosa. Margabus, korupsi. Menekan perasaan orang lain. Marpamuati do tu hatay duawin. Ima marpangatusyon na pilit. Taringot wasi ni roha ni debata. Molodung tajalo asi ni roha ni debata. Muba mahita. Unang besay taulahon. Talowas madiritay. Nirajaan nito dini debata. Unang olohita di ela-ela Portibion. Ay bolo sosongoni nakpadita. Subuhi ba marjabu. Subuhi ba mobil. Subuhi pasikolaw denakon. Ayang godang buaton.
siap pertebuani, menghalalkan bahasa-bahasa yang lemah lembut untuk mengambil sesuatu yang tidak bagiannya. Parpoda haliluod doy. Doy ma dak pola buai, adong do madok kusongone. Dak pola buai. Doy ma marbisuk maita. Alai Judas pasingoton. Unang madiulahos hal si songoni. Alai mubama. Unang mamar pangatusyon na pilit taringot wasi-asin ni debata. Tahamolate homma. Mari kita bersyukur tentang apa yang sudah dianugerahkan Tuhan kepada kita. Turpukon bagi apa dua homaun di buku Judasi. Akahata si podaon taringot waka ngolunya kana porsia. Na olo mangarado ti ngolu partodion. Ay nung ngalam raga jol mamunggil sian haporsiaon nahian. Adong dosongoni. Iku aros ibana. Munggil ibana. Sian ngolu nasa sitong na. Mangolu di hasisapon ni daging. Mangolu di pangisahiyon. Mangolu maroha na jahat. Sa sitong nadak siulahonon niya kahalak si Ihutok Kristus si. Alayulo do tarela tutu. Tiki makata dongat ta. Tudongat ta nasing. Imeda. Uberek pe. Songoni idu imana te. Dang marpanarihonin na. Hape imana pe dang marpanarihon. Imeda. Uberek pe. Songoni idu ibana. Dukudu limana pang. Dangolo ibana nanggo pala manaili. Mangicahi dongan na mangisahi do ibana. Marohadiri dongan na marohadiri do ibana. Ay mana pe dibuat do gudang. Au pe hubuat magudang. Hamuna dongan saha porsiaon. Ia ngolu ni akan aporsia adul marasing dosian akai sude. Naing do ngolu haporsia di bagasan ojahan nahoti. Ima makaposi Jesus si paluai. Ay moloyakid do hita taringot tu ngolu taon. Ni ramotan ni debata, na pinaborhat ni debata. Dangadong keraguan di hita. Hubuak ma asa mangolu. Asa gudang artak. Molo mangaleod do debata dang ala nata soros ya jolma boy do hita mamora. Boy do hita bertumbuh berkembang baik secara ekonomi, baik secara rohani. Maka po si debata meyakinkan diri kepada Tuhan bahwa Tuhan akan memelihara kita. Sari honone debata do akan narikot di ngolutta. Pos ni rohat tayo naik ko tatabay. Unang ragu-ragu. Unang holan. Mengandalkan materi hita. Laho madalani ari-ari ni ngoluta. Adong do aka si pareahan ni hala Kristen maradopon aka parpoda haliluon. Tutu godang do nasotaralo hita. Si pata daktar pasiding. Songon na idokon ni halak bataki. Suhar ditay dongat tubu bulu. Suhar do tinaitin na. Alamar dongat tubu tong mana doi. Dang boy masyaloan. Suhar bulu ditay dongan. Suhar do tinait. Menamasak digaga ursa. Namasa maniula. Ahana masa nuaing makatadongan menganggap dirinya lebih benar dari diri orang lain. Sepertinya dia lebih perfect, sempurna kehidupannya.
daripada orang lain. Alani naing do polin pamerengota unang taihutto ni na manegay hapolino ni haporsyautay. Na parjolo marningot aka hata naung nilubahon ni aka apostel ni Kristus. Jadi bolo adong na masa adok taida diperhadapkan kita dengan suatu persoalan. Taingo mahata ni apostel. Taingo makahata ni debata. Naung ni jamitahon niya kapar jamita. Unang tapangasahod dirita. Adong do memang cerita. Jala memang takas doi. Sahak rodi obason. Tapai hutihut. Tiki moding no mensen marjamita ma padita Pedrik panggabean. Marjamita sian ulaon apostel 20 ayat 25 sahak tu 32. Di lubahodo di ayat 20 siai. Ia dung lao au bongok ma tuhamu babiat panoro. Akana somangolani pinar mahanna. Setelah aku pergi, setelah aku tiada. Roma akababiak panoro. Roma pengajar-pengajar palsu. Roma akan namar si paulaula. Godang ma akajolma. Nama katidakon Kristen ibana. Alay antikristus dong sasitongna. Dia memaksakan kehendaknya menjadi kehendak Tuhan. Dia tidak mempelajari dirinya itu untuk melakukan kehendak Tuhan. Godang do tangiang niaka partangiang. Yang memaksakan kehendak dirinya sendiri menjadi kehendak Tuhan. Akababiak panoro pe. Godang nalaho pasiak-siak atau membuat orang menderita. Ganup tiki do adonge. Dari zaman dahulu juga sudah ada itu. Ditiki ulaun ni apostel. Ditiki no mensen. Nang sahat tu. Sadarion nang tutiki naneng ro. Udah ngakababiak panoro. Nanaing mangolgap menyengsarakan kehidupan orang lain. Nanaing masegay ngolu niakan aporsiay. Boy doi rosian bagasan huriay. Boy doi sia duru ni huriay. Jala ikor ramotata do diri tasad diri. Iya. Bukan di luar sana itu banyakan. Yang menamai dirinya Kristen. Sihuton Kristus. Olodo. Dang mapakorhon. Hata ni debata di ngoluna. Hoddo ibana di pendirian nai. Hoddo ibana di roha batui. Dang ditangihon. Dang dihanguluhon hata ni debata. Olodo ibana mencari korban untuk kepentingan dirinya. Tuhap Yesus pe di ela-ela sibulisido ya. Ima di Matius 4 ayat 1 sada. Alai ditiki di ela-ela sibulisi Tuhan Yesus. Hatani debata dotong alus ni Tuhan Yesus. Diingot dotong hata ni debata. Dan jadi ujunamu jauh badai batam. Nakpe mengamalai ibana. 40 hari ibana. Dang mangadang minum. Baim marotion gabe. Baim mabatuo gabe roti. Asa mangako. Ninna sibolis itu ibana.
dakkolan roti si panganon alay hatane di batado. Gudang do na mangujuni hita nang saunari pe. Buak maon, pake maon, satoki jo, dak pola buai. Di boto Tuhani doi, apalagi na kan? Taparohahom matik-tik tay nakin. 2.700 kakahita. Alay na mabayar 700 kakado pe. Ato ima ano may. Bulan ono may. Ina tiki bulan Januari. Dugsaha bulan onom. Ano may. Bulan walu ma. Ngalewa bulan walu. Oktober gudang naik. Apola sa dia pilih tahun ini. Ujung na di total ma. Ape 700 dope nama bayar. Molon yang roha di ujung si bolisido. Olo dirkon. Asa dihamai. Inna. Jadi ya ma pola pilih tahun ini. Unang yang rohata. Ayo lu do masuk si bolisi si pata. Manggoit tidak. Dak pola sakepok tu si. Molonileo sejuta ngabe inner pani. Ape ibae pelia tahun ni ima tanggung jawab tadoi. Laho madok mauliate tu debata di sude paso-pasona. Acugari tu rumah sakit tita. Oksigen sadari dan cukup sejuta. Alay di leo Tuhan itu. Bebas kita menghirup udara yang diberikannya. Mangolu kita, berkarya kita, sehat kita, boy kita marpikir. Iko pasahatokku do. Dang ujunakku di bata. Dang dohonokku niang pilihat tau ni. Adong dumadok di hurian ni hala dorang di son. Kaya kok kami nang pendeta, belum pernah kami kekurangan uang ina. Ba, ido, ba, tuan ni ma. Ido nani harapon. Ido na pinarsita molo kaya. Ipadudu ma, tua dupan ni debata. So tungdo diela-ela hita. Alay taingok ma bagaimana kita mengucap syukur kepada Tuhan. Marilah kita memberikan perpuluhan. Nak pola ditik-tikkon. Tadani nau makaposi di batama hita mangalehot silonota tutunga-tunga ni huryaon. Napaduahon didok. Pauliulihon jala mangaramoti diri. Buado carata mengaramoti diri. Selain tadi kita mengingat apa yang sudah dikotbahkan, yang sudah diterangkan, naung dilubahon yaka apostel, sejarah-sejarah para penginjil, sudah kita ingat itu. Lau paulihulihot diri tahun marhua muse, martangiang. Ido mengaramoti diri. Memelihara kehidupan kita. Adong dotolu dalan ni akan haporsian mangaramoti dirina. Pauliulihot dirina di bagasan haporsiaon napolin tu Yesus Kristus. Dang adong ojahan nasing. Iya so Yesus Kristus si. Idonakin didok parageda. Moloy parohahok kita. Dang adong ojahan nasing. Tidak ada dasar yang lebih kuat daripada Yesus Kristus itu sendiri menjadi dasar iman kita. Holan alani asini rohani debatado. Holan alani kesempatan na pinasaha ni debatado. Ido ubahen na boy hita. Jala molo say suani di bagasak kita. Polin haporsiaut tatu debata. Ima na mangaramoti diri.
Ay todi ni debata do mangula, mangaramoti hita, majaga hita, manuturi hita. Mangalehon akka bisuk do dapistarat hita. Mangalusi akka haliluon. Pengajaran palsu na ditawarho portibiot tu hita. Na mangihut marhite tangiang, Martin Luther Madok tangiang dongolu niya kana porsia. Jika saya mengabaikan doa, 1 hari saja saya akan mengalami kehilangan banyak api iman. Jadi bolo sa dangadong be martangiak kita, ngabosak kita martangiang, manang langkus rohata martangiang, ngamate be. Ngolu ni haporsiotay. Dang menyala be. Nang manggulmit be. Haporsiotay. Alay molo di bagasat tangiang dohita. Menyala ma haporsiotay. Jaladang mabiar behita. Dang tahutab behita. Dang adong be. Naboy mangabat hita laho mangulahon akan adeng kane. Mabiari baba. Dangin na be. Nidokan no kata niba, mabiari ba. Sisugudon no dokonon na iba. Unang maba. Alay, molodung martangiang ibana. Mangido panuturyo siya debata. Parbisuhan na do. Parjulu atok taringoti. Akanasing. Unak tortutanoy taringoti. Inna. Dituturi doy. Ay bolo pajupang na marhamarangge. Ay wado pola tay. Ay say pabuati hurupang. Ay ngay garicho hape. Anggo etong marbada ma. Alay molo pajupak kita. Ngangolo ni tangyangi jumolo. Sehat dohon yan. Anggi boru sehat do. Anak ta. Nakuliay nga tamat. O nga bebang. Batuan ni ma. Gudang na ipaso-paso ni Tuhan ijal huwate. Itorpukaon yang kita ima debang. Rikok diaw hepeng. Bado. Gadisot tamay tiat-tianan na pinasahat ni umay. Dok bapay. Ayah haro na perlu. Ay hurak ke pengon. Adang. Nah. Maju pijam musepe paulak. Gogo ni tangyangi pada mehoroha. Gogo ni tangyangi mengajar hita marbisuk. Tuhan tidak tinggal diam untuk memberkati kita kalau kita meminta kepadanya. Tuktuhi ma sainau kapon na do. Pangido ma sainalehonon na do. Gogo ni tangyangi do. Ngolu ni akan porsea. Napatuluhon maima makirim di asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Molo makirip pita dakolasok. Jolma na makirim semangat doi. Songon na menyambut tamu naneng ro. Molo makirim ibana. Ro tamuna tujabuna. Dongan na saudarana. Neng rohami tujabu bah bapuda. Tuan ima. Roma hamu. Itu Roma tuinatai. Tuar sosial lang ba? Ay anak tak. Payas jo hay mejay. Asa isi taudul. Baik kaya pangalopan ni tesi. Jolma na makirim asin ni roha semangat. Marpakirimon. Dang apatis ibana. Dak tinggal diam. Dang lipat tangan. Jolma na porsia di asin ni roha ni debata. Diulah doakan nadengkan. Mangasihi do ibana. Memaafkan do ibana. Dileo do rohana marsiajar hata ni debata. Dakkola modo ibana di jabuna. Alay say rodo ibana. Mananginangi hata ni debata. Ano jalo otama asini rohani debata marhite-hite perpadanan nabadiai. Ngaditik-tik ni 2 hali. Sudah mahita ambil bagian majalo asi-asi na pinasahat ni debata. Ay holan asi ni rohanaido.
Naboy paluahok kita. Marhite dagingna, dohot mudarna, naung saur tu hita. Ti kita pangan roti dohot angguri. Di bagasan hapor siaw kita, may maasin ni rohani debata. Makana, molo adong namar sahit, saya didokon. Alay unang jolotong nenek-nek tospe, marula da baria inna. Alay molo diingoti mana do asin ni rohani di bata. Juju bah, bicaboya hudul makatai tiur rohakku. Asa marula da baria majoba. Asa huingot asin ni rohani di bata. Asin ni rohani di bata do na panguluhon. Unang adong madokon na to. Beh, ngamarulun na ba dia puang? Mangulu dupe. Inna. Arong dumadok ko sa nguni bigi. Beh, ngamarulun na ba dia? Alay mangulu bete. Beh, inna. Jaydang napataruhot tuha matean. Ulon na ba dia? Paingot todo, pabuahon. Adong do nagumogo siya gugut taon. Ima tuha debata. Lomo ni rohana manasaut tuhita. Molodung saur hita dohot ibana, marhite daging na dohot mudarna. Dang habiarat tabe manang aha. Nung nga sesa dosata, molo tung tuhamatean. Nga adong bedihita, gugu. Molo tung tuhahipason. Asa tok-tok kita matok moliate tu ibana. Gudang dope, tiki, laho majalo asin ni rohanay. Ima nabinain ni Judas laho, pauliulihon jala mangaramoti diri. Marhapor siyaw na tugu, martangiang may asin ni rohani debata. Jala adok sa danay, nanaing berengota. Manogudogo jala mabuan mulak akan nalilu. Tugas tadoy. Dak tugas ni hola paditay. Dak kolat tugas ni situay. Manogudogo. Songon na adong di ayat 22 dohot 27. Ajari hamu akka nagganggu rohay. Di makatahatay man yan iba dohok dongakan mula siya Jerusalem mana harwa dong dudisi aha pernikahan kana tumbang gadoi mana dokon mula doha minak padita di pasu-pasu songon na di pasu-pasu na percului inna ba ay bahasa mulak kamu di pasu-pasu. Ay naso segardo ingatammu tu pasu-pasu parjulu. Dos madohoton. Baptis ulang. Uloy mana di baptis ulang. Ala pemahaman na. Mololam di baptis imana piga-piga hali. Bahot maasin ni rohay. Hape sada do angko padiriyon. Di bagasan ko warni debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di purbadia. Adong do cerita ni padita na jolo songoni. Atar di Kalimantan do dang di Jakarta. Enak. Isukun pelajar, isukun padita ma pelajar sidik. Kamu sudah dibaptis? Belum minang pendeta, karena nggak kulihat inna. Kan mama yang membaptis, yang membawa baptis. Nggak ada kulihat itu, harus kulihat inna. Mula gimana tuh jabu, didokoni mana tuh makna? Mak, saya belum dibaptis. Sudah mang, sudah ada belangkonya. Ini waktu kamu masih umur 3 minggu, inna. Enggak, saya tidak lihat itu. Berarti saya belum dibaptis.
Olodo sipata songoni. Alani kemajuan ni zaman, maniru-niru tuha porsian ni jolma. Baulo di mana dibaptis ulang. Isor nopo ni mana tu aiki. Ayang go baptisan ni HKBP kurang sahdo inna. Ay hulat tu ulu na do dilia ibae naiki. Tang do tu daging na inna muse. Iko sitogu-togu tado. Ajarat tado. Dohonot tado. Aek naung marsaor hatani debata. Natahapor siay doi. Manang otik manang godang. Naung saha tu si majujub tai. Marhagogo doi. Laho madidihita tu bagasan goar ni debata ama anak doktor di Porbadia. Dang ala ni godang na. Dang ikot tonu. Dang ikon maruseosean aeki. Tatogu-togu mak godang do hal jol masongonon. Hamunadongan saha porsian. Dihita saluhukna. Molo taboto hatai. Molo taboto hata podaon. Molo tahanguluhon hata ni debata. Naung pinasaha ni Judas. Termasuk dohita memelihara diri. Termasuk dohita mangaramoti dirita. Taulah mahata ni debata. Fokus mahita mangulahon lomone roha ni debata. Tajaga homa dirita sian akka poda-poda haliluon. Sai roma hita maparsiajari hata ni debata. Sai tatangi homa suara ni debata. Taparinggas mahita martangi yang makatai dohot debata. Taparinggas maruhatta majalo asiasi ni debata. Marhite akka ulaun-ulaun ng pinasaha ni Huriana. Marhite perjamuan kudus. Unang maadong na madjua. Ay marhite perjamuan kudusi. Tongdo na memelihara dirita hita disi. Moloduk tapangan. Daging ni tuhatay. Marhagugo umahita mangulahon akalomo ni rohana. Molodung saor mudar tay. Dohot mudar ni Kristusi. Margogo mahita mangulahon akalomo ni rohana. Asa terpelihara hita. Asa adong ngolu ni tordita. Margogo hita manguduti ngoluta. Obartuasi dohot tolong ni rohani debata. Tajakom mayan non dalam rangka memperingati reformasi Martin Luther. Dang alani pabainan, dang alani gugu hita, dang alani namangulaho patik kita. Malua siya dosa, alay alani asi-asi ni debata, alani mudar ni Kristusi, alani daging ni Kristusido, uban na malua hita, tahapor siya'y may jala tahalacon di bagasan ngoluta. Amen, martangiang mahita. Mauliati madiho aletu hadebata, di asini roham na marmudu-mudu ngolu nami. Boy hami borhas sian bagas nami be. Tu bagas joromon. Laho manangihon hatam. Mamuji ho marhite-hite parmingguan nami. Ale tu hadebata takas do. Di idaho jala di botoho. Parniahapan nami parsoryon nami. Si pataganggu roha nami tutu. Mamereng perkembangan hidup. Kemajuan zaman. Olodo sipata, dakku sadari hami tarela hami. Gabe hupangasaho kami diri nami. Dohot gogo ni portibion, lahu madalani ari-ari ni ngolu nami. Di bagasa tikyo di pasingoto hami marhiti-hiti Judas di surakna. Asa uparohaho kami akalomo ni roham. Asa marhapolinon haporsion nami holatuho. Jalahu paringga cami, martangiang mangidugugo ganup tikituho. Ay molo sorap dohoto, dang tarulahami agia aha. Mauliate madiho Tuhan di paloasam hohami, sahuria merayakan hari reformasi.
nagoklas ni roha do hami tutu hinorhon ni haporsiaon ni akka iduk nami di zaman Martin Luther boy di paulak haporsiaon na denggani muse holan alani asini rohamdo boy malua hami siad dosa dada alani hepeng dada alani pampainan na denggan dada alani burju nami alai asini rohamdo atong Tuhan daktar pangasahok kami diri nami holak kodo nahu pangasahok kami ganup tiki ganup pare di ngulu nami di dalam rangka peringatan hari reformasi di luar suryau pami huriau kami lau homat jalo pasu-pasume marhiti-hiti perpadanan dabadia ajari hami Tuhan macakoni asahu au koko kami marhite mudarmi marhite dagingmi gabi sahat tuhami hasesaan di dosa naung pinapatarmu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami moliate madiho Tuhan boloboi huingot tami kadongan nami nasoboi hadir di akapar minggu naung pinatupan ni huriam ima alani akapar sahiton sada huingot hami Erni Deborah wik utan kayu manis natongon dirawat di rumah sakit Ananda Bekasi ulan sada do Tuhan na dirawat di rumah sakit i patut dohu halaco kami sian torop ni hami ruas ni huriam HKBP Rawamangun ulan sada do namar sahid alani hubua kami matua do pammu asa ape homa tangamu nabadiai mamasu-masu ubat na pinangan nasida dohot perawatan medis na di calon nasida Leon Bisuk Rapistara tuaka keluarga asa toktong dirawat di bagasan holong nasiakoy malutung adong dongan nami na hurang hipas na dirawat di jabu na soboy bergabung do tami di akka ibadah homatong Tuhan namat dongani pasu-pasu nasida leo semangat nasida molotung beribadah di jabu penasida luas nasida di bagasan haringkason di bagasan las neroha mengikuti ibadah nami na adong di tonga-tonga ni huriam HKBP Rawamangun atong Tuhan hupasaha tami masude aka program ni huriam manipat saminggon dinanaing patupahok kami serentak partangyangan seding tanggal 10 di akawik nabi homa Tuhan napaluas somardala doho di bagasan las neroha paborhat akaruas ni huriam siap bagas nabi manopot inganan jabu naung pinarade ni akka uwik masing-masing laos paluas matuhan akan nama jabui di bagas adame doho las neroha tarlubo bihahi pason macakon akadonganna asa hubige hami Tuhan parsi hohoton ni akka dongan nami na melayani di seding dohot parsihohoton ni jolma naung nilayanan nasida di akka pulau-pulau terkencil di Indonesia di Ingganau di Mentawai manang di dia petahe nasida mangula asa sudah hami Tuhan bersemangat bertanggung jawab laho para raton baritami asa boy hami disegarkan muse asa unang say tarpedem roha dohot haporsion nami paingot hami Tuhan di partangyangani saboy hami pacupang bohi akan namasiha holongan di ganup wek nami be suang-songon ni Tuhan aka kegiatan ni huriam sermon kompen dohot aka pesta perayaan transformasi na diadokon ni huriam di HKBP sedistrik homa Tuhan napatuluconi leo maaka roha na dengka di hami asa boy hami marhamu baun boy hami marpanarihon akka nahumaliak kami Tuhan pardengkan basa satu kenari jaloon nami ma parpadanan nabadia marhite mudar mo dohot dagingmu ima marhite roti dohot angkur na yang cakonon nami luas mahami di bagas salas ni roha mangulupon asini rohami asa sahat tu hami asa marningot hami argado hami ditubuso marhiti-hiti mudarmu di doluk Golgota
Moliate madiho Tuhan, urasi madosa nami nagodangi, asalam tamah hami Tuhan, haba orani paso-pasum. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, mangido hami tuho tangihon mapangiduan nami, asi maroham. Amen. Marede mahita huhut papungu pelian.
Ahat mahita tu acara ulau nabadia, marede mahita sian buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus nama mursa, dosa diportibion, pangolu kami. Yesus nama mursa, dosa diportibion, pangolu kami. Yesus nama mursa, dosa diportibion, sai pasodang kami. Amin, amin, amin. Dameni di batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna, dohot rohamuna, marhiti hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata parasi roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asima roham, topok mahami na pungudison, adora kupanga kami anon parpadanan na badiay, leho mato di porbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsiaw na mangulu di hami, asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, na makokop hami, pargogoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsiaw na mangului, say taiti maroha nami, asalam malungu kami, tuban wagijang, asa say masihol hami, pay may mahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaul ni debata, ita sakapin waing mangaton parpadanan na badiay, di baheni, tatibang maju molo, manang natau hita, marulaw na badia, asa unang hona uhum manang isesian hitaon, ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana, ala ni pabainan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiay, alay akka na dohot marulaw na badia, unang bedioloy sibolis, unang bedi dadati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tung gotapo kamuma hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, nong mate, jala mulak mangolu, humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Di baheni, tatak kasih majolo rohat tabe, jala alusi hamuna husuk kutonon, jong-jong mahamu salohona. Naparjolo, di parhatuturoham do halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalosim di patik ni debata, molo di parhatuturoham dogma olo. Napaduahon na marsak doroham ala di dosami, jala dipangido roham naing maluaho nuaing siad dosami, molo songoni roham dogma olo.
napatuluhon di parhatu torohamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangulu humokop ho mamor sajala manesa dosam molo songoni di parhatu turoham dokma olo. Napau paton olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggat dohot halak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesau ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohata jala tatopoti masude dosata ihuto kamu matang yangod di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ajot-jot dohulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu. Hami nuaing dohot sogot. Molo balo conommu tu hami hobar tu papainan nami. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung ni lehommu humokop hami. Alani ubain na hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudedo sanami. Jala leho to di porbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano oddo pehami. Amen. Atong hamu aka naung manopoti dosa muna. Jalana mauas di asini rohani di bata. Say sahak matu hamu nahina porsiamuna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohodok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite. Goar ni di bata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amen. Ali amanami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomone roham di banotongos songon na di banua gijang. Leo matu hami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona puna harajaon. Dohot hagogon. Dohot hasangapon. Rodi saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu saluhuna. Marede mahita. Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosagu-sagu bornginai. Ujutar cehe ibana di dok mau liate dungi di ponggoli mai di parleho matu akasisiana uhud madidok jalo hamuma jala pangama dagi kudoi na dileho tuhamatian humokop hamu bahen hamuma songoni bahen parningota muna diau.
Jala dung sun nasida mangan dibuat ma panginumani, didok ma moliate dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani, ia panginumanon padan nei baru maon, marhite-hite modarhu, nani sehon humokop hamu bain sesani dosa, sai bain hamu ma songoni, bahen parningotamuna diau. Atong Roma hamu, nungarade sude, ida jaladai hamu ma dengkan basa ni debata. Dinamo
silang abadiai, odolo puluki, maralohon dosari, dohor pendeleane, isudesi tarani, omolopoloki. Nasana ulai dan toho sonangaki, narikot berohaki, olaronang iluki, olan asin birohan, pangurupi o Tuhan.
Marede mahita sian buku ede nomor 475 ayat sada laos congcong mahita. Puji matuha debata ale todiku, jalana sarohaku di bagasan memuji goarna nabadiai. Puji matuha debata ale todiku, jala unang tung halupahod dengkan basana sudena. Ibana do manesa dosam sude, jala ibana pamalum sahitmu sudena. Ibana paluahon ho sam sian hamagowan, jala dileho tuho dengkan basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardengkan basa do tuha debata, labata rimas jala para siroha godang, dang dibahe tuhita hobar tu dosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tu hajahatota, songon asini rohani ama tu akka anak konna, do asini rohani tuha debata, diakka nama kabiari ibana, nunga takas dipatuduho debata, holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Tibaheni sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do tuha debata olat nyon rodi saleleng nilelengna. Amen tatangya koma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu seleho-leho na dengkan, do nasa ulibasa na mauliutus, upasahat hami masyan na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hujus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale tuha debata amanami parroha nasumurung, moleate roha nami ala dipasangap hogoarmu di tonga-tonga nami, ala naung saha tuhami barita nauli, napolin, nasiat Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, di bawah kodo hami siad dalan haliluon tu dalan natigor, siad dalan naholom tu natiur, sian parhatobanan ni dosa tu pangoloyo di anakmu, gabe bangsom hami, jala hami gabe anak komu. Pupuji hami maho, ala toktong hot, jala mangula barita nauli i di hami. Hodo nama milit akana posomon, nama buan barita nauli napolin tu hami. Sai paian ma naposom na burju, pasu-pasu nasida di tonga-tonga nami, sai leho ma apul-apul dohot gogo tu nasida, asa unang madele nasida mangaju-aju halak na di huriam,
Sai songgopi ma akka parjamita marhite-hite todim asa marhiras ni roha nasida jala asa mabaur sian pamangan nasida hatam nasitongi songon habauran ni aek sian mual na dengkan na pasabam rohani na loja jala na sorat moladong na posom di bagasan hagogotan tibu urupi nasida asa unang tarabat barita naulii sai leho matu huriam pinggol na tinggil roha na sonang asa di jalo nasida hata hangoluani unang loas rohani sibuk nami na olo mago sorop ni hatami asa lam ias hami jala mangoloi di sude paretam sai unang loas ro tutonga-tonga ni huriam akapar boda haliluon manang si juba jabi manang parsi balik mata akan nanaeng mangeliluhon jolmai maboan tuhamagoan tagonan togihon nasida tuhamu baon ni roha mangoloi Tuhan Yesus Kristus alai molo soolo nasida toguommu jalabuanommu tuhangoluan padau manasida sian huriam asa sonang huriami mangoloi ho sai patota mahuriam lam abolokor sian nasida poda nasohasea sai tuturi akka partohona di huriam asa di boto nasida mangaturhon na dengga di tonga-tonga nami sai ramoti ma na manggongkomi hami jala tugu-tugu pikiran nasida asa dohok nasida pasauton lomo neroham sahat tu homa hamion na magodang rodi na dakdanak na mora rodi akan napogos na martohonan rodi akan natorop rodi sude akan ruas di bagasan huriam ia mangolu manang mate pehami sai oloan nami doho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang, sai pinorbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saud malomene roham di Banotongosong na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Salos rohaku mandoki, sodane
kola tu mangi odal sonane tiki dong jopang Yesus Tuhaki konde nama kajaria terbaik berlas niloha sonane tiki dong jopang Yesus Tuhaki. Di salah satu sudut ladang misi HKBP, terdengar jelas riuh tawa dan canda anak-anak Tuhan. Tuhan mengutus seorang anak muda untuk melayani sebagai misionari sending. Ia adalah calon pendeta Erikson Situmorang STH yang sejak tahun 2024 melayani di pos PI Sending Makarda 5, LPP 1, dan LPP 2. Setiap harinya pelayanannya banyak dilakukan melalui pendampingan anak dan remaja, mengajar mereka memainkan pianika, membimbing mereka memahami bahasa Inggris dasar, serta memperkenalkan cara bercocok tanam sederhana agar mereka terbiasa merawat lingkungan dan potensi sekitar. Gelak canda tawa bersama anak-anak menjadi semangat pendeta Erikson setiap harinya. Kehadirannya bukan hanya di ruang belajar saja, ia juga hadir dalam denyut kehidupan masyarakat, dalam kehidupan sermon, dalam kunjungan keluarga, hingga hadir dalam acara pernikahan warga. Ia berjalan bersama mereka bukan dari jauh, tetapi dari dekat. Namun, ladang pelayanan ini tidak mudah. Daerah yang jauh dan terpencil dengan perjalanan panjang dan fasilitas yang sangat terbatas. Disinilah ia belajar bahwa pelayanan bukan tentang kenyamanan, melainkan tentang kesetiaan pada panggilan Tuhan. Tuhan menolong melalui hal-hal kecil yang menumbuhkan ide, hikmat, dan cara untuk meningkatkan pelayanannya. Ia datang dengan rasa khawatir, takut pelayanannya tidak berdampak, takut tidak mampu mengajar dengan baik. Namun hari ini ia masih melayani, dan itu adalah bukti kekuatan dan kemurahan Tuhan yang nyata dalam hidupnya. Apakah kamu mau menemuinya? Ikutilah malam misi musikal dan talk show Holong Nayas pada 15 November 2025.